E te iwi, hei whakarārangi mai i ōna whakaaro e pā ana ki ngā take tōrangapū o te wā, me whakawhiti atu tātou ināianei ki Ahuriri, ki a Hēkia Parata Māngai Take Māori o Nāhinara. Tēnā rā koe, Hēkia. Kia ora, tēnā koe Scotty. Hēkia, he aha te take e keri nei te kāwanatanga i ngā whenua kei raro tono Tiriti o Waitangi, pērā i ngā whenua o Ngāti Rēhua i te motu o Aotea? Ā, Tuatahi, kāre anō kia tau tērā kaupapa, nā reira i tuku te pukapuka kōrero mō tēnei mahi te, te keri i roto i te paru, ā, mā ngā tāngata, mā te marea e, e whakahoki mai wā rātou whakaaro mō tēnei kaupapa. Tuarua, ā, kua, Kua kī kē te Minita arā ki tā Gerry Brownlee i roto i te Whare Pāremata i tēnei wiki, ā, kua whakaae kē a ia kia haere a ia ki te kōrero, ā, ki a Ngāti Rehua, ā, he, he, nō, ko rātou te tangata whenua, ki taku mōhio, mō, ā, Great Barrier Island. Mm. He aha ngā painga o ngā mahi keri whenua nei ki te iwi Māori? Ā, he mahi, Ā, he, he mahi hei kaikeri, he mahi hei tautoko i ngā kaikeri, he tāke, ā, kia hoki mai e ēnā mahi, ā, kia taea te kāwanatanga te utu ngā kura me ngā hōhipera, ā, koina katoa ngā, ngā hua mō ngā iwi Māori. E kīa me waiho atu tērā kaupapa ki te taha mō tēnei wā. Tokomaha ngā Māori kāre i te tautoko i ngā whakarerekētanga a koutou a te kāwanatanga ki ngā penihana. He aha tō whakamāuru i a rātou? Ā, tokomaha ngā Māori e tautoko ana hoki tēnei kaupapa. Engari ko, kia mōhio mai tātou, kāre te kāwanatanga i te whakakorehia ngā penihana, engari ka, ka kōrero kē te Minita e Paula Bennett, mehemea ka taea te tangata te rapa mahi, me rapa mahi, mehemea ka taea te tangata, te whānau rānei, ki te whakaako i a rātou anō kia Kia taea e rātou te rapu mahi, me hoki anō te ki te kura. Ā, kei te tautoko tonu tēnei kāwanatanga ērā tāngata, ērā whānau kāre e taea e rātou te tiaki i a rātou anō, kāre e taea e rātou te rapa mahi. Engari, mehemea ka taea, arā, haere ki te rapa mahi, haere ki te whakaako i a koe anō. Nā te mea kei te mōhio ko tō tātou, kāre i te pai ka whakatupu ngā tamariki i roto, i runga i te pēnihana, engari me, me, me taea e rātou te, te whaka, te, te mahi he mahi kia nui ake te utu ka hoki mai ki ō rātou kāinga. Nā reira, taku kī, e tautoko ana e te tokomaha hoki ki tēnei kaupapa. Engari Hekia, tērā te kōrero a te rōia matua, hei tāna e takahi ana ētahi o ngā whakarerekētanga nei i ngā tika o te tangata. Kāre koutou o te kāwanatanga i te aro ki tērā whakatau āna? Ā, ki taku mōhio, ka pānui katoa ngā rīpoata e pā ana ki tēnei kaupapa e te Minita me, me ōna āpiha, ā, katahi ka puta e ia te kaupapa i tēnei wiki. Kia ora rawa atu koe, Hekia, ngā mihi ki a koe mō tō whakawātea mai i a koe i te mea e mōhio ana mātou he wahine tino pukumahi koe, nō reira tēnā rā koe. Kia ora, tēnā koe.